Halo, halo. Dzień dobry, szczęść Boże. Tutaj powinna w tym momencie... A nie poszła muzyka, bo już jesteśmy w grze. To jestem ja, jest ze mną Aga. Cześć. I jesteśmy w Don't Starve Together. Czyli nie samotnie w pojedynkę, ale w dwójkę... W dwójkę raźniej. Jak mówi stare żydowskie powiedzenie. I tutaj jest nasza baza, jeszcze w zasadzie nieskończona, ale no. Przeżyliśmy już 7 dni, to myślę, że dalej pójdzie, dalej już pójdzie. Ciekawe w ogóle, czy jest jakiś rekord przeżycia. Jakiś na pewno, ale nie wiem. Jak myśmy za pierwszym razem ile przeżyli? 3 dni. No to... Ale dużo ludzi pewnie poprzeżywało po, nie wiem... Dobra, 200 dni? co my teraz chcemy zrobić w ogóle? Zbierać jedzenie i ten, ale powinniśmy iść w górę i w lewo wzdłuż tej krawędzi, bo my nie mamy tam... Czemu nie idzie... Czekaj, czemu nie mogę ściąć drzewa? Bo masz kilof. Aha, faktycznie, Ja idę tam w górę, obok tego naszego obozowiska i w lewo, bo tam mamy nieodkryty teren. Dobra. Kurde, a mi normalnie wyszło słońce i mnie na kamerze prześwietliło, jak zasłoniłem, to mnie nie widać w ogóle. A to jest ten, domek świnek. Trochę, o, teraz spoko, dobra. I tak mnie trochę prześwietla, ale trudno. Widać mój żadny pysk, także... No Jezus, nie mów tak. Znalazłam świnki. To można je zabić? Tak można, ale one poprawiają tą tam mentalność, coś takiego. O, i tu jest dużo tych. A ja w ogóle mam żołądek wycieńczony, że nie mam Ja nic też. już. Ej, nic mi się nie poprawia w ogóle. Mi też, bo to chyba trzeba dużo tego wszystkiego zjeść. No ja już zjadłem wszystkie te, jakie miałem. I co teraz? Jaki wielki, jakiś robotyczny ten. Ej, ale ja mam pusty żołądek. No to chodź tutaj Gdzie ty jest jesteś w ogóle? po lewej. No mówiłam ci, gdzie idę. No ale teraz nie umiem znaleźć. No, jak idziesz obok naszego obozowiska przy krawędzi i w lewo, tak. Dobra. I potem już nie. Ja ci trochę dam, bo nas Ej, bo już zbierałam. mi życie upada od jedzenia. Jestem przy domkach od świnek. O, znalazłam ten. O, kwiatków jest dużo, Dużo ale... rzeczy. O, a ile w ogóle kwiatków. one mają te Dobra. uprawy. Musisz mi dać jeść, bo ja umrę. Chodź, chodź. Kurde, pająki. Masz. Czekaj. Ło, czekaj, jeszcze... A, dużo ich. Wal tego drugiego. Dobra, gdzie te papu? No dałam ci. Aha. O, To są w ogóle rośnie. marchewki. Dobra. Dużo. Dobra, W zjadłem ogóle jest- wszystko. To w ogóle jest jakiś robot magiczny, który ten... Robot, a faktycznie ile tu marchewek? Trzeba to usmażyć, to będzie lepiej. O, widzisz, Jest bo jest dużo marmur rzeczy jakiś. porozwalanych i tam są... No. Marble tree. No A to nieźle. jest w ogóle ten, gniazdo pająków. Ej, chodź je zniszczymy. Jest świńska skóra. Czekaj, ja wezmę sobie... Ja mam taki mod. Nie wiem, gdzie on jest. A one nie wyłażą pamiętam. z tego? No wyłażą właśnie, jak je zabijemy. Tylko nie pamiętam, z czego były te... Do czego były potrzebne pajęczyny. No ale do czegoś się tam pewnie kiedyś przyda. No ej, dobra, trzeba chyba wracać. I Do potem bazy, tu nie? wrócimy i zbierzemy wszystko, no. Coś mnie... Dobra. Aha, bo mi spada... Boże święty, gdzie jest jedzenie? Umrę zaraz. Dobra. Ja muszę ugotować. ale Chodź, szyszki to się ugotuje. Ja ściemnia się. Piecze, widzę. To jest kupa kwiatków w jednym miejscu w ogóle. No wiem. Boże, ja się boję, że umrę, a chcę sobie ugotować to jedzenie. Nie no, zdążymy. No, ja raz tak zdążyłam rozpalić ognisko, że rzucę. Dobra. Dobra, okej. Ja się boję, że nie hajcnie się te takie... Jezu, może, no ale Te bale. co ja? No ale to nie mamy za dużego tego ognia. Dobra. To ja sobie upiekę te marchewki. Marekwie. W ogóle trzeba, tam gdzieś było jeszcze wielkie pole
No. W ogóle ja bym to Zajęcy. zabudował tutaj do końca. Kurde, ogień gaśnie. Zaraz. O. No, to ja bym zrobił te. Gdzie to się robiło? W motku, nie? Dobra, mam już. O, dobra, już nie jestem taka Ja bym to- głodna. Co mu się tak... No, co on robi? Ej, on tego nie umie. A ja bo nie na wiem, w prawym ogóle... się stawia, nie? Tak, Dobra. a w ogóle można by z desek chyba. O, można z desek zrobić, tylko trzeba by było zrobić linę. Dobra, ja już tutaj... Ja A, to o. zamknę tutaj. Ej, mogę zrobić ten, na ptaki. Aha, to już wiem, czemu one wtedy się nie chciały łapać, bo to Czemu? była pułapka na króliki. Aha! A to O, do a niej teraz pewnie te trzeba, zrobiłam nie? na ptaki. Marchewki. Poparzyłam się. Dobra. O, dobra. A To czemu to jest chwilę. dzień 7, jak my zaczynali i był dzień 7, a my przeżyli noc? Nie wiem, może to się zaraz odtyguje. No bo może... Nie wiem. Dobra, nieważne w sumie. Co my Dobra, teraz chcemy czekaj. zrobić? Ja chcę rozstawić... A, jest dzień 8, dobra, działa. Gdzie... A masz... O, dobra, ja mam. Dobra, ja chcę iść z powrotem tam, gdzie były te świnki, bo oni tam mają dużo jedzenia Dobra. i możemy ich okradać. W ogóle moglibyśmy kiedyś spróbować te 2 kamerki dać. My jak 2 kamerki. No, do odcinka. Ej, świnia Aha. mnie bije. Nie, zostaw ją! Ale bo ona mnie wszystkie bije. będą nas biły. Dobra, Przestań. chodź ją bić. Nie, bo wszystkie nas zaczną Ale one atakować. już nas- Zostaw ją. Nieprawda. Ale one powinny... Czemu one atakują w ogóle? One powinny być dobre. No pa, Może dlatego, że je okradamy. co za wieprze. A! No, Dobra, chodź pobijemy tego no ja jednego. umrę. Ja pierdzielę. Ty to się zawsze jakoś tak... Ej, ja mógłbym podpalić drzewa tutaj, te wszystkie. To podpal. Tak? Dobra. Czekaj, tylko teraz... Dobra, to szybciej ja to zrobię. Dobra, przestały. Albo i nie. Uwaga! Ła, niech płoną. Ja się powiem... O, dobra, już się zajmują tamte drzewa. Muszę coś zjeść. Palą się świnie. Ej, jak masakra. Ale one nie giną, ale powinny zginąć. Może to nie działa w ten sposób. Ja pierdzielę. No patrz. Dobra, ej, nie, to uciekajmy do nas. Ile tu jest rzeczy? O tym mówiłam. Dobra, uwaga. A tu jest jakiś w ogóle robotyczny właśnie, ryj. Ogromny. A tu jest głowa na patyku nabita. Weź ten. O, dobra, chodź, Ej, uciekamy. to uciekajmy, bo... Ile ich tu jest w ogóle? O, są nad pszczółki. Dobra, nie, to zostawmy pszczółki. Żabulki. Kurde, ale czemu one nie spłonęły? To nierealistyczne. Zresztą no, świnie nie chodzą na 2 łapach, to też nierealistyczne. O, jest Dobra. to. A jeszcze się ogień pali w naszej bazie. Tak? No, Aha, dalej nie działa ta... na no ptaki. nie łapią się. Ale Może ja czemu? robię coś źle? Nie wiem. O, złapał się. Tak! Dobra, Nie, ja mam ptaka. na... To Zabić go? niedobrze, kobieta nie powinna mieć. No, zabij na jedzenie. Dobra, Będą gołąbki. zostawię nową. Na obiad. Dobra, to zabijam. Dobra, ja wezmę Okej. drzewo. Ale to miałem dupa, drzewo. bo nie dało mięsa, tylko jakiś ten... piórko. Aha, a to jest do zrobienia jakiegoś ubrania chyba.
O, następny się złapał. No to weź ten. Murder. Murder. O, jakie to straszne. A ja dostałem mięso od ptaka. A ja nie. Kurde, ale mam mało życia, Fes. One się jakoś odrodzi? No i jak będzie, chyba jak jesteś najedzony, to się odradza. Właśnie tak se. A, no dobra, odradza się. W ogóle, Ale do o! nocy jeszcze dużo, jeszcze możemy iść stąd. Ja zasadzę kwiatka. Kamera znaczy jest płynna, drzewko. jest płynna. Widzowie, macham wam. Machaj jeszcze ode mnie. Ale, o, Aga też wam macha. Mówię, następnym razem spróbuję tak zrobić, żeby twoją kamerkę też dać. Bo tam ze Skype'a może by się dało. A w sumie? Jakby ją przechwycić jako osobne okno i dać ją na ekran, tak jakby powinno działać. To musiałabym wyglądać reprezentacyjnie. Trzeba by się umyć pysk. Chyba ty masz pysk, ty normalnie. W ogóle możemy zrobić skrzynię, znak. Co to daje? Taki znak, nie wiem. A ja mam brodę pajęczyną zarośniętą. Albo nie, Trzeba zrobić ja mam brodę linę. z pajęczyny. Gdzie jest lina? To się piecze, nie? To jako paliwo. Petals. Ty no, ale ja serio. Pomyśl razem ze mną, gdzie się robi linę. A nie w motku? O dobra, już znalazłam. A Bo tutaj możemy miałem zrobić jeszcze teraz ten jedzenie. drewniany mur. Berry, bash. O, patrz. No dobra, ale te są całkiem jeszcze dobre. A to nie robić? No nie, na razie nie. To jeden chociaż postawię. Znaczy A tu? tutaj ta baza teraz za małą, żeśmy sobie ją teraz zrobili. Tutaj to by Ale to trzeba było... taka przejściowa. A mogę? To, można to podnieść, co się postawiło, czy nie można? Chyba nie. Dobra. I dobra, a masz tą? Weź rozstaw tą pułapkę na ptaka. Gdzie? No nie wiem, Tutaj. gdzieś. Masz ziarna na pułapkę? Znaczy na przynętę? Seeds, mam. No to dawaj tam. Dobra. Da się tędy przejść, da. A masz jeszcze jedno takie siano? Znaczy jakieś takie do tego tutaj, do zrobienia? Mhm. Mam, ptak się złapał. To ja idę po ptaka, a ty tam w jednym tym rogu połóż. Dobra, znaczy to mam to zamknąć, tak? Tak. Nie! ale- O, zjadłam na siebie. Źle to jakoś zrobiło. No to robi wyższe jeszcze bardziej. Aha, bo ja nie mogę, nie można tego zrobić tak. Mhm. Nie idzie tego postawić. Dociep tam do ognia. Albo ja też mogę. No dobra, ja już tu. Dobra. No i tak wygląda życie na Górnym Śląsku, jak się nie ma pracy. To jest przetrwanie w lesie, O, mam mięso. w lesie miechowickim. O, drzewo nam wyrosło. Zasadził drzewo w samym środku obozu. Ja nie zasadziłem. A to ja? No. Nie, to ty. Nie, to nie ja, to ty zasadziłaś. Sorry. Tak jakbyś ty zasadził, to bez jedno. Wynalazłam deski. Straszny wiatr na placu. A mój zaś jest głodny, ale tak trochę. A co mogę zrobić z tym? Berry bash? Spalić, ale... No to z koło ognia. No dobra. Idziemy tam zobaczyć tego robotycznego tego? No idźmy. Ja muszę coś do jedzenia zabrać. Będę głodna zaraz. I mi się życie nie odnowiło jeszcze. No ja mam takie... ja mam pół życia. No zaś mnie wieprze gonią. Może one cię nie ten... I spaliliśmy im dom. No. No to teraz już na pewno będą złe. No ale trudno. A co to jest? Ej, tu mięso jest jakieś. Mięso O kurde. potwora. A to zbieraj, bo ono jest dobre do jedzenia. Szyszki też trzeba brać, bo nie można żyć. Ło! Ło! Wszystkie potwory nas gonią teraz.
Nie! No to super. Idź sobie. Dawaj tą ścieżką. Szybki jest jak na świnie. O, dobra, zostawił nas. Czekaj. Gdzie my jesteśmy? Tylko teraz Aha. zaś mam mało życia. A co to dobra. taki dźwięk wydaje? Ej, tam coś skacze do ciebie. Co to To jest? dzik jest! Dzik! Po Boże, drodze, szybko! Nie! A bo ta to... gra jest straszna! Nie! O, Leć, Aga, Barbara! leć! Dobra, jeden przestał, tamten też przestaje. Nie przestaje. Jeszcze leci! Dogoni nas zaraz! To bagna są. Nie, a tu są bagna. No pajaki. Jezu. No zostaw. Wyrwałeś? Nie, jeszcze nie. Nie, nie. Ale to już nie ma Nie ma drogi. Bijemy go. No dobra, to chodź. No dawaj. Ciulej mu! Aga, umarłem. A, nie! Ciulej mu! Ale... Jestem duchem. Nie! Tentakle mnie zabiły. Teraz możemy sobie pofurgać jako duszki. Zobacz, ile rzeczy ze mnie wyleciało. No i tego by było na tyle. A teraz nie od dnia 9, tylko od początku się zaczyna. Tak. No to dziękujemy za uwagę. Dajcie chociaż łapkę w górę za te 9 dni. I za tą nieudaczność i... Patrz, można nawiedzić drzewa. No rzeczywiście, zajebiście. I A można flower- nawiedzić świnie? Aha. Ej, a świnie się boją duchów. Tak? Można nawiedzić świnie. Dom? Dom można nawiedzić. Uhuhu. Wszystko. Ej, I one zostaw nasze zjadają rzeczy. nasze jedzenie. Znaczy, Ja się w wcale ogóle... nie boję. A, to już gówno, dobra. Może wrócimy z tą grą jeszcze jak przeżyjemy trochę więcej. A tymczasem to... To tyle. Pa, pa.